Tere tulemast Mudel-Euroopa Parlamendi 17. sessioonile aastal 2022. Selgitan teile lahti teie ees olevad nupud. Esimene nupp on sõna, teine on kõne ja kolmas on selle jaoks, et hääletada. Kas te näete neid nuppe? Noogutage. Suurepärane. Selleks, et rääkida, isegi kui te olete, või selleks, et panna sõnavõttu järjekorda, vajutage sõna. Ja nii annab teile kõnepuldis istuv isik kõnevõimaluse. Aga alustame sessiooniga. Räägin teile läbi teie päevaplaani. Meil on 7 resolutsiooni, kelle kõik kutsume siia ette ja paneme hääletusele. Teil on ka lõunapaus. See on täpselt kuskil 1-2 vahel. Kannatate ära siin senimaani. Kas kõigil on riigikaardid kaasas? Ja kutsume üldkogu ette Riigikogu esimehe Jüri Ratase. Austatud juhataja, head noored, auväärt mudel Euroopa Parlamendi üldkogust täna siin Riigikogu hoones. Ja mul on sel mõttes väga hea meel teid siin tervitada sellel korral, sellepärast, et ühe poolt te peate 17. korda täna siin Eesti mudel Euroopa Parlamendi sessioon. Teiselt poolt ma tahan öelda, et te olete Riigikogu hoones, mis mõned nädalad tagasi tähistas oma 100. juubelit. Nii et kui te olete täna siin, siis mõelge ka natukene selle peale, et 100 aastat tagasi sai see hoone valmis aastal 1922 septembrikuus. Ja vast selline paraleel, et kui täna me räägime väga palju energia hindadest, elektrist, energeetikast, siis öeldakse nii, et see hoone oli esimene hoone, kus siin Eestis siis administratiivhoone oli lahendatud kogu elektrisüsteem. Nii et aastal 2022 ei tundu midagi väga erilist, et elektri on olemas, aga 100 aastat tagasi see oli suurepärane. Mida ma soovin teile öelda? Soovin öelda seda, et loomulikult soovin palju jõudu teile kõikides tänastes teie otsustes, nii siin kui ka teie komissioonides. Ja see on, ma arvan, suurepärane, et parimatel otsustajatel on võimalus naasta järgmisel MEPil juba komissioni esimehe rollis ja samuti saavad need noored võimalused osaleda ka rahvusvahelisel siis MEPidel. Esimene neist toimub juba novembrikuus Bulgaarias, Sofias. Nüüd mõned mõtted, mida soovin teiega jagada, kui vaadata ka neid komissioni teemasid, mis teil on, olgu see tervishoiukomissionis, arengukomissionis, sotsiaalkomissionis, väliskomissionis, siis ma arvan see, et kui te osalete nendes olulistes teemades, mis täna on ühiskonnas, mis täna on Euroopas, mis täna on maailmas, te arutate oma keskis neid teemasid, see on väga tervitatav, see on väga positiivne. Ja osaledes poliitikas ma julgen öelda, et ei jää riigi ja ühiskonna mured, ma arvan, teile, mitte ainult täna, vaid ka homme ja ülehomme, need ei jää kaugeks, need ei jää ebaoluliseks. Nendest sõltub väga palju. Ma arvan, et kui te teete täna neid otsuseid, kui te arutlete nendel teemadel, just peaksite mõtlema selle peale, et teie sõnal on tegelikult kaal ja väga suur kaal. Mida teie ütlete välja, mis on teie positsioonid, kui me räägime tervishoiust, kuidas arstiabi kättesaadavus on, kuidas on siis Euroopas tervena elatud eluiga, midagi ole teha, et ju te toote neid paraleele Eestiga, oma riigiga, olgugi, et te võib-olla esindate siis teise riike antud aruteludes. Mõtlete oma kogemusele nii meesterahvat kui naisterahvat. Sõnal on väga suur kaal, kui me räägime Vene agressioonist, kui me räägime sõjast Ukrainas. Need otsused, mida te siin vastu võtate, need põhimõtted, mida te ütlete, nendest sõltub väga palju.
üks riik okupeerib, annekteerib erinevad regioonid, viib läbi seal illegaalse küsitluse ja ütleb, et need on tema omad need osad. Eesti mitte kunagi ei aksepteeri seda, mitte kunagi ei tunnusta, mida teeb ka Euroopa Liit sarnaselt. Aga nendel teemadel arutleda on, ma arvan, väga tõsine väljakutse. Väga tõsine väljakutse ka just teile. Head noored, kui ma ei eksi, siis 9., 10., 11., 12. Klassist. Mida ma veel soovin öelda, et ma arvan, et kui te teete neid poliitilisi valikuid ja poliitilist arutelu ja diskussiooni täna siin, erinevas komissionides, oma vahel, ma arvan, et tuleks mõelda selle peale, et mida need otsused, mida need teie sammud, need tugevad arutelud, mida nad annavad inimesele. See, kes elab Tallinnas, see, kes elab Viinis, Berliinis, Pariisis, miks mitte ka Londonis või laias maailmas. Et kas see siis viib seda elu edasi, kas see toob mingid lahendusi. Ja ma arvan, et see on poliitikuna on alati oluline selle peale mõelda, et mida see samm muudab ühe inimese jaoks, mida ta muudab inimgruppi jaoks, mida ta muudab ettevõtluses. Nüüd edasi, mida ma soovin siiralt teile öelda, kui te neid riike siin esindate, siin eespingis ma näen nii Leedut kui Poolat, Portugali, Rootsit, Slovakiat ja nii edasi. Et kuidas tegelikult teha siis seda, et see noorte hääl ühiskonnas kannaks rohkem? Sageli me ütleme, et kas poliitikud kuulavad noori piisavalt ja siis mõnikord see teema tuleb enne valimisi, aga tegelikult see on, ma arvan, oluline. Hoolimata sellest, kas valimised on 2 päeva pärast või valimistest, on möödas 2 päeva. Et mis on need noorte tegelikult suured teemad, siis mida võiks ja tuleks siis Eesti mudeli Euroopa parlamendis arutada? Erasmus plus teemad, ma arvan, see on tähtis teie jaoks. Ma arvan, keskkonnateemad, kliimateemad, rahuteema. Ma mõtlen, kui te olete täna, on see regionaalarengu komissionis, on see väliskomissionis. Ja te panete ennast mõttes siit Tallinnas korraks näiteks Euroopa keskele, Brüsselisse, kes me naaber on, kui me räägime Euroopast, siis me naaber on Aafrika. Kuidas need suhted on Euroopa ja Aafrika vahel? Väga olulised teemad. Välispoliitiselt, kaitseküsimustes, migratsiooniküsimuses, haridusküsimuses, kliimaküsimuses. Nii et sellele kõigele ma soovin teile täna tõesti väga palju jõudu, tõsised arutelusid. Ma arvan, et te peate uskuma sellesse ja olema kindlad, et tegelikult teie seisukohtadest, teie positsioonidest, kui öeldakse nii, et noored kujundavad meie tulevikud, see ei ole üks leierdatud lause, vaid see on siiralt nii, see on tõsiselt nii. Teie põhimõtted, teie arutelud täna peaksid muutma juba homsed päeva. Ja nii tulebki, ma arvan, täna teil, kui otsustajad, pakkuda välja neid lahendusi, seista nende väärtuste eest. Seista nende väärtustest, millele me saame rajada tuleviku Euroopat, seista nende väärtustest, millele me loomulikult saame rajada homset Eestit. Eriti täna väga turbulentsel ajal on, nagu ma ütlesin, sõnal kaal ja teie ideedel väga suur kandepind ja viljakas pind. Et ma soovin teile palju sellist edukat, lennukat arutelu täna, tõsist arutelu, sest teemad on rasked. Aitäh teile! Aitäh! Lubab täna. Riigikogu esimees võib enda kohalt lahkuda. Alustame Mudel Euroopa Parlamendi 17. Sessiooni istungiga. Kutsun ette väliskomissioni.
Kes komisjonis soovib esitada avakõne? Rootsi. Tänan, proua president. Austatud president, abipresidentid ja delegaadid. Tänaseks on Ukrainas kestnud sõda juba 222 päeva. Iga päev võitlevad ukrainlased Euroopa väärtuste ja vabaduste eest. Sõda on tapnud üle 14 000 ukrainlase ja hävitanud hulgaliselt kriitilist infrastruktuuri, nagu haiglad, koolid, lasteaiad, varjupaigad ning rohkemgi. Sest see sõda pole seotud Ukraina neutraalsuse või vene vähemuste kaitsmisega. Putin algatas selle täieulatusliku sõja, et kustutada oma janu võimu järele ning ta on valmis selleks ohverdama nii enda riigi kui ka kodanikud. Ukraina on vaieldamatult osa Euroopa Liidu kogukonnast ja me peame aitama Ukrainal sõjast taastuda, toetas teda ülesehitustöödel. Euroopa Liit on korduvalt kinnitanud oma vankumatut vastasseisu Vene Föderatsiooni poolt algatatud agressioonile, nagu on seda teinud ka suur osa ülejäänud maailmast. Ja see on seisukoht, mida ka meie komisjon vaieldamatult toetab. Väliskomisjoni resolutsioon keskendubki just Ukraina ülesehitamisele ja sellega kaasnevatele probleemidele. Me kutsume üles Euroopa Liidu liikmeid pakkuma Ukrainale materiaalset abi, mis sisaldab nii rahalist kui ka varalist toetust. Komisjon mõistab ka, et Ukraina võib vajada mitte materiaalset abi ning seetõttu kutsume me üles liikmesriike investeerima Ukraina küberturvalisusesse ja digiteenustesse. Väliskomisjon mõistab ka, et liikmesriigid võivad vajada abi põgenike majutamise ning neile sobiva elukeskkonna tagamisega, kuni neil on ohutu naaseda oma kodumaale. Seetõttu pakub meie resolutsioon välja võimaluse luua abipakett liikmesriikidele, mis on proportsionaalne sõjast mõjutatud ukrainlaste majandusliku mõjuga. Me nõuame liidu riikidelt Vene diplomaatide väljasaatmist. Samuti kutsume me liikmesriike üles parandama ligipääsu mitte propagandistlikule venekeelsele meediale, et tõmmata Euroopa Vene kogukond Venemaa infosfäärist välja, sest demokraatlikus Euroopas pole ruumi Putini propagandale. Me julgustame riikide vahelist koostööd energiasektoris, et tagada liitu liikmesriikide sõltumatus Venemaast, mis võimaldab neil vastu seista Putini kuritegudele kartmata, et neid ohustaks majanduslikud või poliitilised tagajärjed. Vene Föderatsiooni eesmärk on hävitada Ukraina rahvas ja kultuur ning komisjon taunib seda. Me survestame liikmesriike tagama ukrainlastele nii hariduse, mis toetab nende kultuuri säilimist, kui ka võimalused oma pärimuskultuuri viljelemiseks. Väliskomisjon mõistab ka Euroopa rasket majanduslikku olukorda ning pakub välja suurte tariifide kehtestamise Vene ettevõtetele, et tagada see läbi rahastus Ukraina riigile ja sõjapõgenike toetamiseks Euroopa Liidu liikmesriikides. Ukraina on Euroopa Liidu vankumatu liitlane. Tahan uuesti rõhutada, palun võtta enda kõne kui tähtis on Ukraina toetamine nii sõjas kui ka pärast selle lõppu. Me loodame, et üldkogu nõustub meiega ja võtab vastu resolutsiooni, mis aitab kaitsta palun Ukraina kõne ja Euroopa Liidu suveräänsust ning tagada vabadused, ilma milleta me ei suudaks elu ette kujutadagi. Aitäh! Delegaat võib naasta kohale. Resolutsioonil on laekunud muudatusettepanek säte number 14 kohta. Lisada järgnevad sõnad. Julgustab Euroopa Liidu liikmesriike arendama ukrainlaste võimalusi Euroopa Liidus enda kultuuriga tegeleda, Ukraina kultuurikeskuste eraldamisega, kus ukrainlased saaksid viljeleda enda pärimuskultuuri ning palun lisage see enda resolutsiooni nüüd ning alustada sõja lõppemiseni kõik Euroopa Parlamendi istungeid Ukraina traditsioonilise tantsu ühistantsimisega, meenutamaks küsimuse olulisust. Kas on vaja korrata?
Nii. Palume kõnepulti muudatusettepaneku esitaja Ellen Rooperi. Tänan sõna eest, austatud president. Austatud president, asepresidendid ja kaasdelegaadid. Me näeme, et see küsimus on väga oluline selles resolutsioonis. Ukraina kultuur on hindamatu osa sellest, et ukrainlased päriselt suudaksid säilitada enda rahvusidentiteeti, enda moraali läbi sõja. Ent miks siis lisada just selline täiendus sellele alapunktile? Me näeme, et Euroopa parlamendi delegaadid on väga mõjutatavad sellest, mida nad näevad. Mille põhjal üldse üks poliitik enda otsuseid teeb? Ta teeb selle põhjal, mida võib-olla räägivad talle valijad või mida ta ise enda elus kogeb. On lihtne unustada Ukraina sõja olulisust ning seda, et me päriselt peaksime suunama enda otsuseid selle suunas. Et selle suunas, et Ukraina kultuur oleks endiselt auses, selle suunas, et me pakuksime ukrainlastele neid võimalusi enda rahvuskultuuri edendada. Ning just see pärast otsustasin teha sellele väga väärikale punktile siis täienduse, et kuni sõja lõppemiseni peaks alustama kõiki istungeid selle meenutava tantsuga. Lisaks on ka teisi väga olulisi punkte. No vaatame siis seda, milline on võib-olla Ukraina kultuuri tuntus Euroopa tasandil, eks ole? Me näeme seda, et ma ei tea mitmed siit istungisaalist täna suudaksid nimetada Ukraina rahvatantse või rahvalaule. Küll aga, kui me viime selle siis nii-öelda üheks päevakorra punktiks igal istungil, siis see tähendab seda, et kõik Euroopa eliidist päriselt ka teavad, mis tantse Ukrainas tantsitakse. Nad suudavad samastuda, nad suudavad mõista ja nad suudavad seda väärtust edasi kanda ka enda otsustes ning enda väärtushinnangutes. Ning viimaks on ka mõned siis pragmaatilisemad punktid, mis on juba võib-olla Ukraina sõjast kaugemalt. Palun kõne kokku võtta. Aitäh teile. Aga noh, üldiselt ma arvan, et ma olen juba kõige olulisemaga öelnud. Ehk siis, kui te soovite, palun kõne lõpetada. Euroopa liidrid teeksid need otsused Ukraina soovidest lähtuvalt, et nad ei unustaks probleemi olulisust, palun hääletage selle muudatusettepaneku poolt. Delegaat, palun naasta oma kohale. Palume kõnepulti muudatusettepaneku esitaja. Palun tulge ette uuesti. Nüüd on võimalus küsida muudatusettepaneku esitajalt küsimusi. Üldkogul. Selleks, et võtke ennast sõna ja võtu järjekorda, selleks, et küsimust küsida. Saadik number 92, Soome. Aitäh, proua president. Sooviks küsida siis sellise küsimuse, et kes siis teostaks selle Euroopa Liidu parlamendi saadikud tantsude treenimise? Et kas selleks oleks vaja siis eraldada kui palju ressursse ja kui suur on see ajamaht, mis nad peavad siis nende tantsude õppimisele kulutama? Aitäh. Võib vastata. Aitäh, proua president. Ma arvan, et siin on väga hea võimalus siis rakendada Ukraina sõjast põgenema sunnitud siis Ukraina kultuuri eksperte. Sellepärast, et nemad saavadki jätkata seda, mida nad tegid varem Ukrainas, siis meenutades pärimuskultuuri. Ja ma arvan, et siin ei ole isegi oluline see, kas see tants saab täiesti professionaalselt lõpuni täiuslikult esitatud, vaid pigem see, et kantakse edasi mõtet, kantakse edasi seda Ukraina kultuuri vaimu. Seega just nii. Järgmisena saadik number 4, Hispaania. Aitäh sõna eest, proua president. Minu küsimus on see, et kas iga kord tantsitakse sama tantsu? Võite vastata. Aitäh, proua president. Teate, ma arvan, et alustada võiks tõesti ühe tantsuga, eks ole. Et algus saaks tehtud, et oleks lihtsam kohaneda. Ent Ukraina kultuur on ju tegelikult väga rikkalik. Võib-olla mõnel päeval võiks selle asendada näiteks mõne lauluga, mõnel päeval võiks võib-olla proovida siis uurida Ukraina vanasõnu. Aga noh, see tantsu siis mõte, et ka tantse endid võib vahetada, kui delegaadid selleks soovi avaldavad. Aga et see plaani algne rakendus võiks olla tõesti ühe tantsu kaupa. Aitäh, delegaat. Võite naasta oma kohale.
Kes komisjonis soovib esitada reaktsioonikõne? Hispaania. Aitäh, proua president, ja aitäh muudatusettepaneku esitajale asjaliku ettepaneku eest. Me oleme keerulisel ajal, ajal, mis on täis hirmu ja ebakindlust. Ja sellistel perioodidel on kahtlemata väga oluline, et Euroopa püsiks ühtne. Seetõttu on kahtlemata ühistantsud üks viis selle saavutamiseks. Samas tahaksin ettepaneku esitaja tähelepanu pöörata sellele, et Euroopa parlamendi saalis ei ole kahjuks eriti palju tantsuruumi. Seetõttu peame praegusel kujul selle siiski väliskomissioni poolt tagasi lükkama ning innustame kõiki saadikuid tegema sama. Sellegi poolest innustame parlamendi liikmeid iseseisvalt tegelema Ukraina rahvatantsuga ka siis, kui see meie resolutsiooni sellisel kujul sisse ei lähe. Aitäh. Aitäh reaktsioonikõne esitajale. Palume komisjonil muudatusettepaneku hääletuseks oma kohtadele naasta. Tuletan meelde, et saab hääletada ainult muudatusettepaneku poolt või vastu. Erapooletuks jääda ei saa. Selleks, et hääletada, vajutate nuppu hääletus. Hääletus on alanud. Poolt hääle ja 39 vastuhäälega ei ole muudatusettepanek vastu võetud. Palun väliskomissionil naasta üldkogu ette. Edasi liigume avatud küsimuste vooru juurde. Kes üldkogust soovib esitada antud väliskomissioni resolutsiooni kohta küsimusi? Selleks võtta ennast sõnavõtu järjekorda. Saadik number 11, Holland. Aitäh, proua president. Minu küsimus on, et teil on punktis 7 sätestatud, et viia haridus üle kohalikule keelele, aga samas punktis 26 on kirjas, et kutsub tagama ukrainlastele kutsub tagama haridust ka ukraina keeles, et kas te ei näe, et need punktid on siis natukene vastuolus ja et midagi tuleks seal ikkagi muuta. Aitäh. Kreeka. Aitäh, proua president.
Ukraina-keelse hariduse tagamine on meil ette nähtud ainult sõjaperioodi ajaks. Ukrainased on oma kodudest välja aetud, neil ei ole võimalik oma riigis haridus saada. Sellepärast me tagame neile Euroopa Liidu siseselt nende keelse hariduse. Riigikeelne haridus on mõeldud riikide rahvastiku ühtlustamiseks. Näiteks Eesti näitel meil on suur venekeelne kogukond, kes ei suuda Eestis normaalselt toimida, nad ei saa siin saada kõrgharidust. Selle jaoks me hakkame järgjärguliselt viima haridust üle riigikeelseks. See ei tähenda seda, et me muudame nüüd kõik gümnaasiumid riigikeelseks. See tähendab seda, et me alustame madalalt tasandilt, läheme lasteaedade juurde ja siis järgjärgult järgmine põlvkond kasvab üles riigikeelsena. Aitäh! Saadik number 13, Holland. Aitäh, proua president. Minu küsimus on siis punkti 4 kohta, kus te kutsute üles Euroopa liikmesriike siis arendama elektritoodmisvõimekust näiteks ka tuumaenergias. Kuna tegu on üsna kalli valdkonnaga, mida arendada, siis kas on ka plaanis mõned üle Euroopa liidulised toetused liikmesriikidele, kellel see soov on? Aitäh. Saadik number 71, Saksamaa. Aitäh, proua president. Austatud komisjon, 28. tööklauslis soovite siis määrata igale Euroopa Liidu liigile ühe oblasti. Ehk siis nagu ma aru saan siit, üks oblast, üks riik. Esiteks, Euroopa Liidu liikmesriigid, nad on eri suurused, eri võimekusega. Elatustase, mis tuleb siis tagada, peab vastama Euroopa Liidu direktiividele. Ukrainas on 24 oblastit, Euroopa Liidus 27 riiki. Kuidas plaanite jagada oblastid riikide vahel? Aitäh! Kreeka. Aitäh, proua president, ja aitäh küsimuse eest. President Zelenski on ise kutsunud üles riike haarama enda kätte teatud piirkondi, mille ees nad vastutavad. Ja Euroopa Liit näeb, et see on väga hea ja efektiivne viis, kuidas seda teha. See ei tähenda seda, et mingisugused riigid, kes ei ole võimelised mingit oblasted aitama, peavad võtma nüüd selle suure vastutuse enda kätte. Aga see tähendab seda, et näiteks juba praegu on Ühendkuningriik võtnud enda kohustusse Kiivi piirkonna, samuti on Eesti ja Taani juba üles astunud ja võtnud ka endale oma oblastid. See tähendab seda, et ülesehitustööd saavad olla efektiivsemad, kuna teatud riik vastutab ainult ühe piirkonna eest. Aitäh. Saadik number 56, Portugal. Kas te ei näe, et Ukraina... Palun adresseerida presidenti. Vabandust. Aitäh, proua president. Kas te ei näe, et Ukraina kodanikud tunneksid ennast veel rohkem kuidagi eristatuna, kui toimuksid integratsioonikursused? Aitäh. Holland. Aitäh, proua president. Aitäh küsimuse eest. Integratsioonikursused on mõeldud täpselt samamoodi nagu ka eelnev küsimus. Pigem selleks, et kogu riigi rahvast saada nii-öelda ühise kultuuri, ühise keeleruumiga samasse sfääri. Sinna hulka ei kuulu mitte ainult Ukraina põgenikud, vaid ka vene keelt kõnelev rahvas, näiteks Eestis. Aitäh! Saadik number 1, Hispaania. Aitäh sõna eest, proua president. Mul on küsimus klausel 10 kohta, et kui sõjasümboolika tähendab tavaelus mingisugust teist asja, et kas see siis keelatakse samuti ära selles kontekstis, et kuidas te reguleerite seda? Rootsi. Tänan proua president ja tänan küsimuse eest. Sõjasümboolika puhul vaadatakse kindlasti konteksti, kui määratakse karistust. Kui on aru saada, et selles kontekstis polnud mõeldud sõjasümboolikad, siis loomulikult karistust ka ei määrata. Me ainult sõjasümboolika kontekstis ikkagi vaatame neid sümboleid ja märke. Saadik number 76, Saksamaa.
Aitäh, proua president. Klausis 23 on kirjas, et elanikudele hakatakse edastama täiendavat informatsiooni, miks on Ukraina toetamine vajalik. Kuidas seda planeeritakse läbi viida? Aitäh. Kes soovib komissionist vastata? Julgustan kõiki komissioni liikmeid aktiivselt osa võtma üldkogu tööst. Kreeka. Aitäh, proua president, aitäh küsimuse eest. Me näeme seda, et me saame informatsiooni koguda Euroopa Liidu tasandil kokku ja siis me saame seda edastada riikide juhtisikutele, kes siis omakorda saavad valitud kanalite kaudu seda edastada rahvale. Need valitud kanalid võivad olla riigid erinevad, näiteks jällegi Eesti näitel ilmselgelt on väga hea kasutada Eesti rahvusringhäälingut, aga võib-olla mõnes teises riigikanalis või teises riigis on kasutusel muud kanalid. Aga Euroopa Liit saab koondada selle informatsiooni kokku ja siis edastada selle läbi riigi saadikute nendele riikidele. Aitäh. Saadik number 92, Soome. Aitäh, proua president. Et küsimus on siis 11. punkti kohta, kus te julgustate Euroopa siis liitu andma siis liikmesriikidele abipakette siis suuruses, mis on proportsionaalne siis sõjapõgenike mõjuga sellele riigile. Et kas te siis eeldate, et see sõjapõgenike mõju riigi majandusel on siis negatiivne, et te peaksite seda kuidagi Euroopa Liidu rahadega korvama? Aitäh. Hispaania. Aitäh, proua president. Siin kohal me oleme välja toonud just abipaketid, see ka siin kontekst me mõtleme, jah, just negatiivselt mõju kahtlemata on ka teaturikides positiivne mõju, aga me just üritame leida neid näiteid, kus riigid vajavad meie abi põgenike tõttu. Aitäh. Saadik number 43. Aitäh, proua president. Mul tekis küsimus selle 8. punkti kohta. Miks just venekeelset meediakanalitele ligipääsu parandama? Miks mitte ukrainakeelset meediakanalitele, kuna me nii kui nii peaks nagu arvestama ukrainakeelsete inimestega? Rootsi. Aitäh, proua president, aitäh küsimuse eest. See lahendus ongi mõeldud tegelikult siseriikide erinevate vene kogukondade integreerimisega nende riikide ja siis kultuuri ja ühiskonda. Ehk siis näiteks jälle Eesti näitel, Eesti vene kogukond siis Eesti kogukonnaga kokku sulandumise protsessi aidata, et tõmmata ja üleüldse, et tõmmata Euroopa siis vene kogukond Venema infosfäärist välja. Sellepärast, et Venema viib läbi infosõda Euroopas ja me tahamegi sellele infosõjale siis põhimõtteliselt lõppu teha sellega, et kõik Euroopa venelased saaksid siis usaldusväärset informatsiooni ja kvaliteetset informatsiooni siis usaldusväärsetelt meediakanalitelt. Aitäh. Järgmisena saadik number 42, Poola. Aitäh, proua president, sõna eest. Tahtsin paluda täpsustust punkti 21 kohta. Millised täpselt oleksid need poliitiliselt ja majanduslikult sõltuvad riigid Euroopa Liidus? Sest et ilmneb, et nendel sõltuvatel riikidel oleks ju üsna keeruline vastu hakata sellele riigile, kellest nad sõltuvuses on. Kes soovib vastata? Palun tõsta enda riigikaart üles, kui soovid vastata küsimusele. Palun formuleerige enda küsimus uuesti, number 42. Sest
poliitiliselt sõltuvatel riikidel oleks ju üsna keeruline mingisugust vastuhakku korraldada. Kreeka. Aitäh, proua president, aitäh küsimuse eest. Need riigid, kuigi me näeme, et enamus neist riikidest tegelikult ei ole üldse Euroopa Liidus, peame silmas näiteks Aafrika mandril olevaid riike, siis ka Euroopa Liidus, idablokis on riike, kes on hetkel Venemast sõltuvad. Nüüd, kuidas nad hakkaksid vastu Vene Föderatsiooni agressioonile? Me näeme seda, et nad võiksid võtta poliitiliselt seisu, et nad on Ukraina poolel, nad on Euroopa Liidu väärtuste poolel. Meie julgustame neid seda seisu võtma, aga ilmselgelt, kui on mingisugused põhjused, mille pärast nad ei ole võimelised seda tegema, näiteks nende väga-väga tähtsad kriitilised infrastruktuurid on Venema mõjual, siis me näeme, et jah, kahjuks ei ole võimalik. Aga Euroopa Liit julgustab kindlasti neid riike vastuseisu võtma, sest meie näeme, et see on õige asja, mida teha, sest et need, see seis käiks meie väärtustega kokku. Aitäh. Saadik number 71, palun. Aitäh, proua president, austatud komisjon. 29. tööklauslis soovite siis rajada sihtasutust, mis võimaldab vabatahtlikel Ukraina ülesehitamisesse panustada. Soovin küsida, mis tasemel on see planeeritud, et kas Euroopa Liidu üleselt, ehk siis, või noh, üle Euroopa Liidu, ehk siis liikmesriikide vaheliselt või liikmesriikides eraldi, ning kas vabatahtlikel on võimalik panustada siis kas rahaliselt või füüsiliselt ise kohale minna? Aitäh! Kes komissionis soovib vastata? Holland. Aitäh, proua president! Tegu on siiski Euroopa üleüldise vabatahtlike kogumiga ja nagu me näeme, siis on Ukraina sõda hetkel väga palju puudutab inimesi ja puudutab ka eestlasi ja inimesed on valmis vabatahtlikult minema ja aitama humanitaarabi punktides, aitama ehitusega, aitama pakkuda vaimse tervise abi, psühholoogid on valmis sinna minema. Me mõtleme seda selle all, et me loome MTÜ, et koguda kokku kõik need vabatahtlikud ning seejärel nad saata Ukrainasse, et nad saaksid aidata ukrainlasi. Aitäh! Saadik number 5, Hispaania. Aitäh, proua president, et minu küsimus puudutab punkti number 26, et kuidas te kavatsete Ukraina põgenlastele tagada kvaliteetsed elamistingimusi, kui juba praegult on Euroopas suur kodutud inimeste kriis, näiteks Eestis ei jagu isegi eestlastele piisavalt sotsiaalkortereid. Aitäh. Julgustan kõiki komissionist aktiivselt üldkogu tööst osa võtma. Kreeka. Aitäh, proua president, aitäh küsimusest. Me nägime seda, et Ukraina täiemahulise sõja alguses, kui põgenikevoolud väga suured oli, Euroopa Liidu riikidel võimalik ukrainlastele pakkuda elamistingimusi. Kuna Euroopa Liit on võtnud enda kohustuseks üles ehitad Ukraina, siis me näeme, et me saame pakkuda neile ka elamistingimusi näiteks hotellides või kas või mingites spordihoonetes, koolimajades. Kvaliteetsed elamistingimused ei tähenda seda, et nad saavad kõik magada kuskil sulevoodis ja suletekiga, aga see tähendab seda, et neil on normaalne koht, kus magada, neil on soe vesi, neil on toit olemas ja Euroopa Liidul on kapitali, et seda läbi viia. Meil on piisavalt asutusi, meil on piisavalt hooneid, mis on piisavalt suured, et siukest hulka inimesi ära majutada. Ja me tahame ikkagi rõhutada, et see majutamine ongi ajutine ja see on ainult selle perioodini, kui Ukraina on üles ehitatud ja ilmselgelt see põgenike vool järgjärgult muutub vähemaks, sest kui me mingisugused asutused üles ehitame, siis ukrainlased saavad juba naasta koju. Aga see on selleks, et ükski inimene ei jääks koduta sellepärast, et Euroopa Liit ei suuda piisavalt kiiresti Ukrainat üles ehitada. Aitäh! Võtame üldkogust viimase küsimuse. Saadik number 52, palun. Aitäh, proua president. Minu küsimus puudutab tegelikult teie 8. punkti, kus te soovite siis parandada ligipääsu mitte propagandlikele venemeelsetele meediakanalitele. Ja minu küsimus on nüüd selles, et kuidas see siis tegelikult meil aitab, miks me üldse peaksime suurendama ligipääsu Euroopa Liidu siselt venekeelsetele meediakanalitele? Kas see ei ole vastuolus teie 7. punktiga, kus te tegelikult soovite riigilõhet parandada ja noh, üldse on tegelikult parandada kohaliku riigikeelt? Aitäh! Saksamaa, palun.
Aitäh, proua president, aitäh küsija. Vene keel, no meil on väga palju riike Euroopas, ka Baltikumis eriti, kus on venekeelsed kogukonnad, nad vaatavad enda venekeelsed meediad ja näevad seal igasuguseid Putini asju, no just kui vaadata neid just Venemaal pärit materjale. Me tahame asendada seda, nagu näiteks Eestis on tehtud ETV Plusiga, et nad saaksid kvaliteetset läänemeelset infot, nagu praegu teeb venekeelne Postimees Eestis, nagu teeb venekeelne Deutsche Welle, ja see läbi, see lühe, see piir Eesti ja mingisuguse, ma ei tea, lätlase, venelase, eestlase, venelase lihtsalt kaob, nad saavad endast aru ja meie ühiskond on palju, üldse üle terves Euroopa ühiskond on palun tugev. Palun võtta vastus ja, kokku. Ja, suur aitäh. Aitäh. Sellega on avatud küsimuste voor lõppenud. Kas keegi üldkogus soovib esitada vastukõne? Selleks võtta ennast sõnavõtu järjekorda. Üldkogust ei ole vastukõne tegijat. Liigume edasi. Kes komisjonis soovib esitada lõpukõne? Saksamaa. Aitäh, austatud proua president, lugupeetud Europarlamendi liikmed. Meie resolutsioon tõstatab erinevaid olulisi teemasid, alustades kurjuse impeeriumi gaasiblokaadist, väljaminekust, venekeelsetest õbepropagandistikest meediakanalitest ja muidugi Ukraina ülesehitamisest. Ukraina ülesehitamine on meie peateema, sellest räägin veits enne, aga enne kõike, mida me üles ehitame, Ukrainat. Ukrainas käib täiemahuline sõda. Sõda, millest inimesed surevad päriselt, iga päev. See ei ole normaalne. Agressori riigil tuleks normiks tõmmata ja enda sõda lõpetada. Kui Venemaa Föderatsioon kaotab, siis Euroopa hakkab Ukrainat üles ehitama. Ja ukrainlaste jaoks on see, et me siin tõesti võtame vastu seda asja, et me hakkame nende riiki üles ehitama, see on nende jaoks garant, nende jaoks motivatsioon, nad hakkavad päriselt võitlema iga eest. Vot siin me kõik istume koos, meil praegu on rahu, aga iga päev meie vastu võib tulla rakett selle Vladimirovitši poolt. Euroopa Liit enamasti toetab Ukrainat enda riigiks. Ja praegu Ukrainal on Euroopa Liidu kandidaatriigi staatus. Euroopa Liit võtab selle vastu. Selles ma ei kahtle kuidagi. Ja oleks tore näha ukrainlasi ka NATO's, kus paraku peaaegu kõik Euroopa Liidu riigid on ka. Meie jaoks Ukraina on praegu tõesti pea teema. Paljude jaoks ma võin nii palju sellest rääkida, aga kindlasti... Meie peame mõtlema sellest, et meie kõik siin oleme inimesed ja me toetame inimlikkust. Ukraina on praegu inimesed, Venemaa on praegu lihtsalt sõdurid, kes töötavad enda palga eest, enda 200 tonni rubla eest. Ukrainased võitlevad enda riigi, enda südametunnistuse eest. Me peame neid toetama. Ma siiralt loodan teie toetusele meie resolutsiooni. Näitame kogu Euroopale, et Eesti noored on solidaarsed Ukrainaga ja ukrainlastega. Slava Ukraine! Aitäh lõpukõne esitajale. Võid naasta enda kohale. Nüüd palume komisjonil hääletuseks oma kohtadele naasta. Algab hääletamine resolutsiooni vastuvõtmise üle. Hääletada saab poolt, vastu või jääda erapooletuks. Hääletus on alanud. Neljakümne kaheksa poolt hääle, ühe vastu hääle
ja 7 erapooletuga on resolutsioon. Komisjoni esimeste heakskiiduga vastu võetud. Aplodeerimine on päevakorras.